Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş 2022 Ekim ayına ilişkin açlık ve yoksulluk sınırı verilerini açıkladı. Açlık sınırı yaklaşık 7.500 lira. Bu asgari ücretin yaklaşık 2.000 lira üstünde. Türk İş'e göre aylık geliri 24.000 liranın altında olanlar da yoksul. Açlık ve yoksulluk sınırı arttı. Türk İş'in paylaştığı verilere göre 4 kişilik bir ailenin aylık gıda harcamalarını kapsayan açlık sınırı Eylül ayında 7.245 liraydı. Ekim'de ise bu sınır 200 lira arttı. 7.425 liraya çıkarak asgari ücretin 1.925 lira üzerinde oldu. 4 kişilik bir ailenin kira, fatura, eğitim, giyim, ulaşım gibi tüm giderlerini kapsayan yoksulluk sınırı da 23.600 liradan 24.185 liraya yükseldi. Bekar bir çalışanın yaşama maliyeti ise Ekim'de 9.705 lira oldu. Bu rakam Eylül ayında 9.470 liraydı. Türk İş'in hesaplamalarına göre mutfak enflasyonu Ekim'de aylık bazda %2,48 yükseldi. Gıda fiyatları Ekim'de yıllık bazda %134,7 arttı. Konfederasyonun raporunda hayat pahalılığı bir kasırga gibi aile bütçesini yıkıp geçiyor ifadesi yer aldı. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü, çoğumuzun doktora dahi gitmeye gerek görmediği öksürükle ilgili dikkat çeken açıklamalar yaptı. Bir alarm olabilir öksürük dedi. Mutlaka öksürüğün sebebinin bulunması gerektiğini belirtiyor Profesör Özlü. Kimi zaman gün içerisinde defalarca öksürür ancak bu durumu fazla önemsemeyiz. Çeşitli bitki çayları içerek ya da şuruplarla iyileşmeye çalışırız. Ancak öksürük önemli hastalıkların habercisi olabilir. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Tevfik Özlü önemli uyarılarda bulundu. Öksürük bir alarmdır. Sebebi bulunmalı dedi. Yani bir kişinin öksürmemesi lazım. Normalde öksürük olmaması lazım. Eğer öksürüyorsa ve uzun sürüyorsa bu, yani dediğim gibi uzayan bir öksürük söz konusu ise mutlaka bunun sebebini bulmamız lazım. Neden öksürüyor bu kişi? Pek çok hastalık var böyle uzayan öksürüğe neden olan hastalıklar. Bunların içerisinde işte koa, astım, işte sinüzitler ya da reflü gibi hastalıklar var. Ama öbür taraftan bronşektazi gibi, intersiyel akciğer hastalıkları gibi, akciğer kanserleri gibi farklı hastalıklar da var. O nedenle hani öksürüğü maskelemek, öksürüğü kesici ilaçlar vererek semptomu ortadan kaldırmak aslında hasta için yani bir alarmı susturmak gibidir. Yani öksürük bir alarmdır aslında. Bizi bir yerlerde bir sorun olduğunu gösteriyor. Bu sorunu yakalamamız lazım. Araştırılması lazım. Yani öksürüğün sebebini bulmamız lazım.